Киһи аймах аска-үөлгэ иһит материалыгар туоһу, туойу, тимири, маһы туттара. Онтон туой биһиги үйэбитигэр түҥ былыргыттан кэлбитэ биллэр. Бүгүн биһиги туой иһит-хомуос арааһын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Туой киһи оҥорбут бастакы матырыйаала. Киһи аймах туой иһити неолит кэмиттэн саҥа таас үйэттэн оҥостор туттар буолбута. Саамай былыргы туой иһиттэри 7000 сыл анараа өттүгэр оҥорбуттара биллэр. Айылҕа туойун кытта кумаҕы, оту, көтөр түүтүн булкуйан оҥороллоро. Оттон учуонайдар бу ньыма көмөтүнэн оччотооҕу кэмҥэ кимнээх олорбуттарын, туох үүнээйи үүммүтүн, ханнык кыыл, көтөр төрүү-үөскүү сылдьыбытын кытта быһаараллара. Сахаларга былыргыттан туой иһит-хомуос арааһа баара. Туойу охсуу үлэтинэн оҕолоох-уруулаах дьахталлар дьарыктаналлара. Ол кистэлэҥэ ийэттэн кыыһыгар бэриллэр буолара. Былыр туойу эр дьон эрэ хомуйара, үчүгэйин куһаҕанын амтанынан баһараллара. Ыылаах минньигэс амтаннааҕа, хаачыстыбата ордугунан биллэрэ. Ону таһынан былыргы дьон туой иһити билгэҕэ туттар эбиттэр. Туой иһиккэ үүтү оргутан хайдах куотарын көрөллөрө. Холобура, үүт сүүрээнэ былгыччы үһүрдэҕинэ, бу сылга сүөһү, сылгы төрөөһүнэ элбиэҕэ дииллэр эбит. Туой иһити сүүрбэһис үйэ отутус сылларыгар диэри туттуллубута биллэр. Онтон бэттэх кэлии иһит наһаа элбээн, бу дьарык уостубута. Туой иһит саха олоҕор-дьаһаҕар киэҥник туттулларын улахан олгуйдартан саҕалаан оҕо үүт иһэр кыракый боччугар тиийэ оҥороллоро. Бүгүн утум-ситим салҕанан айылҕа матырыйаалыттан туой иһити оҥорооччулар үлүһүйэн туран дьарыктанааччылар биһи кэккэбитигэр элбииллэр. Күн дэлэйэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги туой иһит туһунан кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Ирина Николаевна Сметанина. Ирина Николаевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бүгүн эн биһини олус минньигэс сыттаах уонна интэриэһинэй иһиттээх-хомустаах остуоллаах көрсөн олороҕун. Бүгүн дьэ долгуйан аҕай бу эн остуолу бэлэмнээтин диэтин дии. Туох ас-үөл бүгүн биһиги столтугар тардыллан турарый? Биһиэхэ бүгүн манна остуолбутугар барыта сахалыы астар. Убаһа этэ, хоккуйдаммыт собо, мииннэммит собо, саха маанылаах аһа саламаат, Кус кытта бар. Кус миинэ, кус бэрэски, баахыла, алаадьы. Дьэ, эн бэйэҥ сахалыы сөбүлүүгүн? Сөбүлээн. Куруутун сахалыы аһыырбын сөбүлүүбүн. Манна бу арааһа мин көрөбүнэн эн дойдугуттан кэлбит соболор быһалаах да Чурапчыгын диибэт. Аха, Чурапчы собото, Чурапчы куһа, Чурапчы убаһатын этэ. Боробалыкпыт тоболаа дии бүгүн дии. Сөп, Ирина, уонна бу бүгүн бу остуолга тардыллыбыт ас барыта эн илиигинэн оҥоһуллубут иһиттэргэ ууруллан тураллар. Бу остуолга барыта бэйэм оҥорбут туойдарым, туойтан оҥорбут иһиттерим тураллар. Бу туойу буоллаҕына мин олох убаастыыбын. Тоҕо диэтэххинэ миэхэ былыр өбүгэлэрим туойунан дьарыктаммыттар үһү. Ол иһин балаана олох ис сүрэхпиттэн сөбүлээн тураммын дьарыгырабын. Бу мастерскойга оҥоһуллубут иһиттэр. Холуора маһан сытыйан симэлийэн хаалар. Туойун буллаҕына баччааҥҥа ылы хас эмэ үйэ тухары сытар сир анныгар. Туох да буолбака. Эйиэхэ туохтан туойунан дьарыктанар санаа кэлбитэй? Бастаан үөрэнэрбэр маска үөрэммитим. Ону буоллаҕына бу туох дьахтар киһиэхэ арый кытаанах материал диэнди. Ол иһин буоллаҕына бу өбүгэлэрбит туойунан дьарыктаммыттарын билэн бараммын биһиэхэ бутан чугас уонна сымнаҕас диэн кини истигэн материалга киирсэр. Ол иһин була бу туойунан дьарыгырабын. Хантан булаҕытый туойгутун уонна туой эмиэ бэйэтэ иһигэр араастаах, көрүҥнээх буолуохтаах дии? Биһиги туойбутун сүнньүнэн буоллаҕына Намширский тракка эргэ карьертан хостуубут күһүнүн. Онтон бу кэнии кэмҥэ хороҕотун буоллаҕына интернеттэн иин хакастаанылар буоллубут. Эн өссө манна оҕолору үөрэтэҕин дии бу мастерскойга? Бу мастерскойга мин элбэх баайа оҕону үөрэтэбин. Уопсайа 60 оҕо бар. Онтон кыра аҥаара доруобуйаларынан хааччахтаммыт оҕолор. Инбэлииттээх оҕолор. Инбэлииттээх оҕолор. Хайдах ылыналларый оҕолор холобура туойу материал быһыытынан? Оттон наһаа сөбүлүүллэр. Тоҕо диэтэххинэ, Сымнаҕас паай буолан дөлбү оонньуу таарыйа дөлбү туойунан мэһэйэллэр. Пластилин курдук Аһаа, пластилин курдук, пластилинтан өссө ордук сөбүлүүбүн. Ханнык да маҕаһыын пластика материалларыттан олус ордук. Кини туойуоххана быдан истигэн уонна туох художественный материал киирсэр буоллаҕа дии. Пластилин иин курдук буолбатах. Ол иһин быыстапкаларга иин олох сүүмэстээх турар сөп. Хөп онтон норуокка той эмтээх материал быһыытынан эмиэ биллэр дии. Ирина эн холобура үлэлии сылдьар киһи быһыытынан ону бигэргэтиэххин сөп дуу, кини туһалааҕын билэҕит дуу, хайдаҕый? Той туһата элбэх. Туойу билигин туохха косметологтар тутталлар. Кожаны ыраастыырга, сымнатарга. Ол курдук туох ыарыһахха даже ыарыыны ботторго тутталлар норуот эмчиттэрэ игин. Туһата элбэх. Туой көрүҥэ сүнньүнэн алта баар, алта эһэттэ. Араас өҥнөөх буолар, ол бұл хастаахтартан эмиэ тутулуктаах. Маҥан өҥнөөх, халлаан күөх өҥнөөх, кыһыл, хара диэнник арахсаллар. Аха, ол сытар сириттэн арахсар. Холобура буоллаҕына, кыһыл өҥнөөх туойга тимирэ элбэх буолар. Ол иһин кини кыһыл өҥнөнөн тахсыбыт титиник хастаабыттан. Кус минэ кутуллан турар иһитэ ким диэн ааттааҕы уонна хайдах оҥороҕутуй төһө өрө оҥоһуллар иһитий? Бу иһит көһүйэ диэн, онтон мантан улахан иһиттэри күөс иһитэ дииллэр. Миннэрин былыр оргуталлар эбит көмөлөк оһоххо. Онтон биһи бу илиибитин илиинэн оҥоробут бартын. Станогунан буолбатах. Бартын илиинэн мэһийэн туохтаан таһаарабыт, үүннэрэбит. Быһыытын таһаатын. Тоҕо кинтусы буһараҕыт? Эбэһээт хатарабыт, куурдабыт, дьаһаамай туох эмиэ эппиэтинэстээх процесс буолар. Куурдуутун хатыахха наада, ол кэнниттэн буоллаҕына анал оһоххо быһарабыт. Ол процеһы төһөр буолар холобура күнүнэн, дьылынан? Наһаа хас да этаптан турар, уһуннук оҥоһуллар. Мин холобура бу сиртэн хостоон таһаараттан хайатаххына быатын хасым ыйынан курдук буолан тахсар. Халаатахха. Антон холобура хатыҥ мастан оҥоһуллубут иһит, туостан оҥоһуллубут иһит, аһыы маннык буорту гыммат, аска төптөрүтүн маннык үчүгэй доруобай дьайыыны оҥордон, үчүгэй маннык туһалаах дьайыыны оҥорор диэн баар диэн. Онтон бу той аска хайдах дьайыан сөбүй? Той мастан уратыта диэн кини туохтан итииттэн куттаммат. Холобура, оһох иннигэр игин уураҥын плитка да үрдүгэр уураҥын оргутаҕын, ууттан куттаммат, инчэхэйтэн куттаммат, ол иһин быдан ордук хайдыбатынан игин бөҕөтүнэн ордук диэн сыаналыыбын. Өссө били анаан иһиттэр бар булааччылар дии, горшокка, той горшокка буһарыллыбыт бүлүүдэлэр игин. Наһаа минньигэс буолааччылар дии холобура, эт онно устаҕына. Ол онно били бэйэтигэ маны быһыытыттан эмиэ тутулуктаах. Кини маны култааҕар быһыылаах дии да. Ол иһин баһора хамтанын бэйэтэ эмэ тутан олорор. Ол иһин ордук үчүгэй минньигэстик баар. Ото өҥүн дьүһүнүн хайдах биэрэҕитий холобура бір араас дьүһүннээх иһити оҥороххо эбит хайдах Өҥүн дьүһүнүн баллаҕына былыргы ньыманан туттабын. Үүтүнэн эбэтэ үрүн аһынан суурайан диэн буолар да сыбаан баран малашине диэн туох быһарабын духовкаҕа оччоҕуна бу үүтэ били быһан өҥө маннык уларыйан тахсар уонна кини былаана били туой син биир быыстаах айаҕастаах буоллаҕа дии ону бүөлээн били аска туттарга бэлэм оҥорор молочине кэнниттэн туттуохха сөп онтон Туора үүт арыы уурдахха кини эмиэ буортуйбакка туруон сөп диэн өйдөбүл баар дии. Инник өйдөбүл баар аха бу үүт игин өр турар диэн. Ол аты туһат будан туһалах диэн болот буоллаа дии. Ирина, онтон туойдьуттар билигин эһэл бээтигит дии. Туойдьут оҥорооччулар бары тус-туһунан буочардаах буолуохтааххыт, бары тус-туһунан көрүүлээх буолуохтааххыт. Эн бэйэҥ көрүүгүн тоҕо ураҕаны холобура иһит оҥороргор? Мин былыргы ньыманы тутуһаатыбын. Оһуорун игин эбэһээт маннык наһаа күүскэ мандардыы сатаабаппын. Даже ол хорох туохтары тыҥыраҕынан маннык былыргы ньыманан сараапайдаан оҥоробун. Ол иһин хорохтор өйдөөмүөхтэрин сөп. Тоҕо аккуратнай оһоҕой диэн. А так уруккуну түктэр буоламмын бу музей үлэлэрин иин көрөммүн онтон сөргүтэн оҥоро сатыыбын. Онто хайдай маннык иһитинэн эрэ аһыыр дьон иһин бааллар дуу, холоро ыаллар той иһитинэн төһөлүүһэллэрий? Онтон бааллара буолуо. Холобура мас дьиэҕин ордук кырыһыбайдык көстөр дии саныыбыт. Онно хайдары былыр балаҕаҥҥа өссө үчүгэй көстүөҕэ кини. Даже рестораҥҥа даҕаны куһаҕан уһахтык көстүө. Маска уһаммыккын, бу тимиргэ эмиэ уһанар эбиккин, туойга эмиэ бу дьарыктаммытын ыраатта. Ханнык материалы ордук эн сөбүлүүгүн? Уонна тоҕо? Мин сөбүлүүр материалым элбэх диэхпин баарабын. Истинэрбин эмиэ сөбүлүүбүн. Уонна билигин бу саҥа туойбун киэргэтээрэбинин алтантан киэргэтэр буолан эрэбин. Туойбун оттон син биир туохха да билбэппин. Сөбүлээн туттабын. Бу куруутун наар илиибинэн туттабын. Күҥэ хаста даҕаны туой тутар буоламмын кожам сымныыр, маҕан бай буолар. Онуттан куруук хамсана сылдьар буоллаҕын дии бытта. Туох үлэтэ күүстээх үлэтэ элбэх буоллаа дии. Күүстээх үлэни эрэйэр аха. Холобура особенно ордук билим материалбын бэлэмниирбэр, туойбун мэһэйэрбэр, бэлэмниирбэр күүһү эрэйэр аха. Тулуурдаах буолуохха наада. Холобура буоллаҕына, хас да этаптан турарын быһыытынан кини элбэх бириэмэни эрэйэр. Онно хороҕор буоллаҕына Дьаныан сөп, оҥоһулла дьартох, ону били ханаҕатын түһэрбэккэ оҥорон иһиэххитин наада. Хайа дойду туойун туһанаргын сөбүлүүгүн? Миэнэ оттон бу баттах куорат таһыттан Намсыырскай, ону бу кэнники дойдум буора Чурапчы туойун аҕаламмын бэлэмнээн дьыбаһаҥа туттаары бэлэмнээн сытыарабын. Туойдаах сир туспа буолар да, холобура туой баар сирэ эбэтэр ханна баар киһи материал быһыытынан булуохха сөп дуу? Туой буоллаҕына, дьиҥинэн урук вулкан вулкан истибит сиригэр баар. Ол эбэтэр наһаа барыта баар буолбатах. Уонна уулаах сиргэ баар буолар. Уонна сорох үчүгэй туойу ханна хостонор сиртэн эрэ хостуугун. Наар үөскүүр сирин билэр буоллаххына онтон булан ылаҕын. Туойтан тугу оҥороххут? Иһит оҥоруохха сөп, өссө тугу оҥоруохха сөбүй, өссө тугу оҥоһуллара биллэрий? Туойтан сувенир оҥоруохха сөп, киэргэл оҥоруохха сөп, иһит оҥоруохха сөп. Билигин былааннатта строительство тутталлар, кафелларбыт игин барыта туойтан тураллар. Тутуу. Тутууга тутталлар. Эн өссө атын иһиттэр эмиэ, тимир иһиттэр эмиэ хомуйар эбиккин дии, коллекционер быһыытынан. Алыс интэриэһинэй дьарыктаах эбиккин дии. Туох иһиттэр мунньаҕын? Мин осон иһитин наһаа сөбүлүүбүн. Тоҕотун билбэппин, ута төрүттэрим иһиччиттэр үһү. Былыр быллаҕына маһынан, туоһунан, туоһунан тигэн уонна туойунан оҥороллор эбит. Ол иһин иһит форматын, быһыытын, таһаатын олох уркуттан хайда эрэ сэҥээрэн көрөр буоламмын наһаа сөбүлүүбүн. Уонна араһынай иһиттэри мунньабын. Холобура туох иһиттэр бааллар? Холобура миэхэ туох бу өҥнөөх өстүөкүлэттэн өстүөкүлэттэн иһиттэр бааллар. Цветное стекло диэн нууччалыыта. Уонна буллаҕына эмалированный тимир иһиттэр араһаны кувшиннар, молочниктар элбэхтэр. Оны таһынан самовардар бааллар. Кыракый сувенирный самовар элбэх. Хантан булаҕат талаҕат иччи араас элбэх иһити бу холобура биир долбуур, икки долбуур барыта туолан турар дии. Оттон отуттан тахха сыл мустум. Бастакытын художественный училище үөрэнэ сылдьаммыт били натюрморт наар уруйдуур этибит. Ону учууталларбыт этэллэр этэ. Манна биһиэхэ маннык материалла булун диэн, дьиэлэргититтэн аҕалан дьин задание биэрэллэр этэ. Ол онтон өйдөөн көрөммүн дьэ бэйэбэр мунньар буолбутум. Ону туран били оҕолору үөрэтэрбэр диэмин бэйэбэр наада диэмин эмиэ мустаҕам дии. Метод фон диэн аатырар. Тренди. Хас сыллаах иһиттэр баалларый эн коллекцияҕар? Ааспыт үйэ диэххэ сөп, уон сэттис уон ахсыс үйэ диэххэ сөп буолуо. Былыргы биир туой иһиттээхпин, алдьаммытын өтүктэммин хаҥаттаан оҥорбутум. Онто хантан булаҕытый холобура соҕурууттан иин ыттараатыйын да холобура булааһынын? Ханна да бардахпытына, бардахпына эбэһээт ол дьэ көрдүүр ханна ханна баар буолан сэбий диэн интернеккэ да көрдүүбүн эбэтэр холобура аймахтарым да бара бахтарына сорудах биэрэбин ыларабын. Тугу биэрэрий холобура инник дьарык эйиэхэ? Оттон мин Сөбүлээн мунньабын билбэппин туох Это били эттиҥ дии өбүгэлэрбэр иһитчиттэр бааллар диэн ол туга хайыра буолла Ол туга хаана оонньуура буолла Ол буолан сөп курдук саныыбын аха. Оннуттан сөбүлээн туттабын дьиэбэр уоппар туттабын. Итиннэ биир улахан күөс иһитэ турар. Алдьаммыт, былыргы Чурапчы алаастартан булбуттар этэ. Оны ити дөббүт силимнээмин форматын, уонна үрдүгүн, размерин быһаарбытым. Уонна хатылааммын ити иккис иһиппин оҥорбутум. Хөп, Ирина Антонен туойу кытта үлэлэһэ сылдьар киһи билэр булаан дии. Бу маны холобура туой иһити атыластахпына уонна кинини өр сулууспалыырын туһугар хайдах көрүөхтээхпиний, харайыахтаахпыный? Араа били иһит сууйар массыына айын хуйуллубата буолуо диэр аха. Иһит сууйар массыынаҕа сууйуохха сөп, уйуохха сөп буоллаҕа дии. Холобура, наоборотун наада дии саныыбын. Холобура, иһин бил глазура оһох иһиккэ бактерия мунньуллуон сөп буоллаҕа дии. Ону кэмиттэн кэмигэр бидибит уйан ылыахха сөп диэн. Бу глазура диэн оһох буолар буолаа дии. Аха, бу глазура оһох. Уонна буоллаҕына кини ууттан куттаммат. Итии ууттан и куттаммат, төбөр уйуохха. Айылҕа материала буолар. Айылҕа материала. Тостубатын туһугар баар күлүктээх сиргэ туруохтаах Оннук диэн кини күн отуттан иин куттаммат олох бөҕө материал. Ханна баар турун сөп. Турун сөп. Иһити көрөн олором туттан манна чай кутан амсайан көрөр булар. Кирина. Чай. Чай кутан билимни. Туох былааннаах үлэлиир дьаҕаты өссө Рина эһиги туойдьуттар Научнай өттүнэн ин дьарыгыныахпын баҕарабын. Холобура? Туох кинигэ ин суруйуохпун баҕарабын той туһатын туһунан больше күүскэ интириэргэ. Оннук холобура суруйарга материаллар бааллар. Материал олох аҕыйах. Туйтунан аҕыйах. Сахалыы материал олох аҕыйах. Оттон нууччалыы, конечно, элбэх. Онтон Ирина биһиги дойдубутугар да саха иһигэр уопсайынан туойга интерес хайдаҕый, дьон төһө олоҕор туһанар буолан эрэрий? Туойга интэриэстээхтэр наһаа элбэхтэр. Мин көрдөхпүнэ элбэх киһи баҕарар. Биһи оҕолорбутун сыһыарыахпытын наада буолуо дии бу дьарыкка? Бу дьарыкка бу кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбытын үөрэтиэхпитин наада. Оччоҕуна кини хаһан даҕаны сүтүө суоҕа. Маннык илииннэн үлэлиир киһи маннык сымнаҕас материалы туһанар оҕо уоскуйара да буолуо диэбит холобура. Туох уларыйыы баар буолааччыный холобура оҕону үөрэтэр киһи билэр буолаан дии. Оттон оҕолор холобура доруобуйатынан хаччахтаах оҕо, конечно, били ыгылыйар, игин ньүөрбүнэдиир, игин буоллаҕа дии. Онтон тойу туттахта сразу уоскуйан хаалар. Уоскуйан хаалаллар, дьэ уонна дьэ үөрэллэр-көтөллөр. Оҕолоргун кытта тугу оҥороҕутуй? Туох үлэһэлэрдээххитий? Уонна туох ситиһиилэрдээххитий? Оҕолору кытта биһи бастаан алы бытахайтан хаҕалыыбыт. Шариктан, халбааскаттан дьэ курдук столбиктартан хаҕалаан, тэллэйтэн хаҕалааммыт дьэ араас үлэлэри оҥоробут. Арааһынай хаптаҕай да буолуон сөп, быһыылаах-таһаалаах да буолуон сөп. Оттон хаамай кэнники улахан ситиһиибитинэн буолар били туохха барааччыппыт. Инники хардыы чэрчитинэн Москваҕа барааччыппыт. Онно били Еремеев Айархаанныын иккиэн барбыппыт. Онно үлэбитин наһаа хайҕаабыттара, онно эҥээрбиттэрэ. Аһаа, инчэ барбыппыт. Бу буоллаҕына туох былыргы художниктар, уруһуйдьуттар диэн буолар буоллаҕа дии. Хайаҕа уруһуйдаан хаалларбыт ойууларын үтүктэммит панно оҥорбуппут. Онно улаханнык хайҕанан, уонна туохтаан знак биэрбиттэрэ. Золотой знак. Олус үчүгэй дии. Ирина Николаевна, онтон атын регионнарга, атын дойду атын регионнарыгар бу той материал ордук ханна хайдыбытый, ханна хайда турарый, уонна интерес хайдаҕай? Тас атын дойдуларга эмиэ улаханнык хайдан аҕай турар буоллаҕа дии. Узбекистан, Индики олох күүскэ хайдыбыт. Туттар мал быһыытынан Аха, тутталлар, даже били дьиэлэрин киргитэллэр. Былыр былыргыта храмнарын игин тойунан киргитэллэр. Уонна хас эмэ тыһыынчанан үйэлэргэ барар булаа дии. Турааһына кинини өр булар. Өр буолан ол били кини сөбүлээн тутталлар. Баччааҥҥа турар буоллаҕа. Онтон бу краската кин барбат дуо кини холобура маннык оҥоһулуннаҕына? Бу краската аналлаах краска буоллаҕына барбат. Аналлаах красканы тутуннаххына кини барыахтаах. Онтон доруобуйаҕа дьайыыта? Доруобуйаҕа дьайыыта үчүгэй. Бу буоллаҕына наоборот хайы глазурун буоллаҕына били бөҕөргөтөр, во-первых, киэргэтэр уонна били ас сытыйбатыгар иһин көмөлөһөр. Ото биһи хайдах иһиттэн ыһыахтаахпыт глазурдаах ту глазура суох туу туох ардылаахтар икиннэр? Билиҥҥи аныгы үйэҕэ основном сүнньүнэн глазурдаах иһиккэ аһыырдьыбыт бар. Ол аты туһата ордук буоллаҕа Сыал-сорук оттон өссө саха умнуллубут иһиттэрин сөргүтэргэ быһыыларын үс атахтаах да буолуон сөп, холобура улахан быһыылаах буолуон сөп. Сувенирдары оҥоруохха сөп, бэлэххэ. Араас сувенирдары. Кини материал быһыытынан манна холобура туохта тугу баҕар оҥороххойта туох тихой гибкай да нучулуттахха. Ата сымнаҕас сымнаҕас Киһи анаабытын барытын оҥорон сөп. Оҥоруон сөп. Көрөөччүлэр битер манна иһиттэрбитин билиһиннэри хара араас быһыылаах таһалаах иһит баар дии. Холобура мин көрөрбүнэн чороон баар, кытыйа баар, өссө туох баар. Кытыйа, көһүйэ, чааскы. Бу кытыйа эмиэ киһи хараҕар быраҕыллар. Ис хоһооно уонна туох краска тутулун глазурданыммыт диэн буолар булаа дии. Бу былааны кытыйаҕа туох ангобунан краскалаабытым. Ангоб диэн анал краска. Кини туойуттан оҥороллор, өҥнүүллэр. Уонна таһынан глазурдаммыт прозрачный, дьэҥкир прозрачный глазурдаах. Манна мин ас кутуохпун аһыыбын. Астырга барсар. Барсар. Холобура туох кутуллуон сөбүй? Атын күөччэх да уруохха сөп буолуо. Алаадьы уруоххун сөп. Барыта барар эбит дии. Хоккойгун да ууран Хоккой да уруоххун сөп Ордук саха дьиэти саха балаҕаныгар уонна бу чааһынай дьиэҕэ барсар иһиттэр буолаллар ол дии. Оттон ордук балаҕаҥҥа барсыы диэхинэбит. Балаҕаҥҥа. Балаҕаҥҥа уонна мас дьиэҕэ. Онтон мин таас дьиэбэр холобура хайдах иһити туттан уруохпун сөбүй? Таас дьиэҕэ оттон күн аайы күөччэхтэнэр буоллаххына, холобура ити маннык кытыйаҕа күөччэх ытыйан ытыйыаххын сөп. Маннык иһиттэргэ тэриэкэлэргэ собоҕун ууруоххун сөп. Чааскыга чэй иһиэххин сөп. Оннук чэ чэйбитин чэ биһэн кэбиэхэйиҥ Ирина. Тутарга хабарга атын эбит. Бу холобура бэйэтэ туспа таас курдук буолбут дии. Манна туох краска туһаныллыбытай? Ити глазурдаах. Бэйэтэ били туох натуральный таас курдук тахан кэлэр эбит дии. Араас ньымата элбэх туу холобура краскалаары оҥороору гыннаха. Туойу киэргэтин ньымата элбэх. Тэһэ баттаан оҥороххун сөп, эбэтэр үрдүгэр ууран оҥоруоххун сөп. Даже холобур киэргэлгэ туттуллар буоллан декупажтыаххын сөп. Элбэх. Эп Антонина, материалгытын эһи дьыл ханнык кэмигэр баран ылаатый? Сайын бүтүүтэ, күһүн саҕаланыыта үксүн ылабыт. Тоҕо диэтэххинэ, оччолорго уу, хаар арыычча уолар. Уонна туой хостуурга үчүгэй буолар. Онтон той ыларгытыгар холобура сиэри туом туттар буолуохтааххыт айылҕаҕа тахсар дьон быһыытынан туох сиэр туом баар эһиги? Онтон сирбитин аһатабыт, уот оттоммут, ону көрдьөһөбүт. Биэрэр биэрбэт күннэрдээх, дьыллардаах буолар да холобура айылҕа. Буолуон сөп курдук. Буолуон сөп да. Хороҕор үчүгэй той көстөн кэлэр, хороҕор хоччотоох буолуо да. Хороҕор кумаҕа элбэх буолуон сөп. Хороҕор олох ыраас той тиксиэн сөп. Сөп, Ирина, бүгүн дьэ той туһунан биһиэхэ сырдаппыккар махтанабын уонна бу биэриибит түмүгэр дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕа санааҕын тириэрдэн кэбис. Дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕарыам этэ, бэйэҕит төрөөбүт тылгытынан саҥарын, саха иһитигэр аһаан, саха аһын аһаан, сахаҕыт таҥаһын таҥын диэн. Оннук ээ дии. Холобура бу аһы кытта хаама иһитипнээх өссө иһит. Эн хайдах материаллаах, хайдах хаачыстыбалаах иһиттэн аһыыргыттан эн доруобуйан эмиэ быһаччы тутулуктаах буоллаа дии. Онон бу Ирина эһиги курдук илиилэригэр сатабыллаах дьон бу курдук биһиги төрүт иһиппитин-хомуспутун тарҕата, сырдата сылдьаргытыгар махтанабын. Өссө да биһиги көрсүөхпүт дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги туой иһит оҥоруу ньыматын, кини кистэлэҥин туһунан Ирина Сметанина мастерскойугар кэлэн кэпсэттибит. Чэгиэн-чэбдик буолун, күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.